Yes, buat Freddy Rasa Tebeke Susu. Kita bersantai dulu, bosku. Salam juga ya, bosku. Jangan lupa bahagia, bos. Oke, jangan pulang sebelum bawa ladies Medan, bosku. Yo. Bos, dah mabuk belum? Elvira Natasha. Duduk, Bapak. Navasya, Intan Basir.